Soko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho murigereria bwen Soko TV chiaragire isato chia bono botuko haseri tukerigari komina kiando mutinyo komina kabere mwaka bwechirubere 2025 ngokwarigania senchira ya bene tosange aria ene kiwe hase ri tukeriga nabo gogo konyoro mwancho murigereria botuko bwara ronto chiko tware nkwana ya bene no maganito ase studio Mheshimiwa Bifon Magare oyore homonogeri bwe bunge yabasaya sorongoriga ru Afrika ya mocha naboigo oyorigetie kerugo kyo bwe MCS ward ya Gesima naboigo neganga yogo chakoria hekerugo kyo jumbe asense mo bunge ya Kitutu Masabe County ya Nyamira chigosangana intwe hanemono kerugo kumurikira siasa ase okubwaterania nabasaya tumanye birengero byabasaya mbiri byebi nabegemero biryo yabo yo korigia kwibwaterania na siasa anemono kero hande orongorwa gusiro gendete kwenekia kwirobirya bosyo bobochorio bonne bo mwaka bwechirubere 2025 na ibiraguna sensemo ya kabere korenda sebono ikaranso ike nkomanye ali aenekiwe asemesa ya kurwen Soko chinsa isato nchenkuru kwa Clinton Ndigi. Karibu sana mwancho murigari abana to guchaka no robot roko bwati ase umuriki bwenda basi yo mugusi hoyo manyekaine buna Dr. Kennedy Bosire niganya takoba ga kwariganiwa ase enka yaye maiga yo kwene kya hemero birio yaye ase myake menge Dr. Kennedy gwetera ase hoboriki bwaye niko bono anyorere ebyegwa ao hegati yabo kirikia head of state commendation ase oboriki bwaye bo kwene kya buna nkore ndare na gukyanekya okiagatera ekegusi Itanga ntiangire bageri ko tebanga mbuyamono ekiara mwatiga emereme yino mwarenga gokora twacha mu munabagusi bantu bandemo gocha koiwanga ingito bwenenda gokoreria obugima bweito bonchoreria bobuya inchogo kwana Dr. Kennedy Momanyi Bosire head of state commendation Jamhuri Kenya Awards na ende mediator Mbuyamono asenge nchwaba minto mwacha ekerenga gito kyalengerero nkelianga tocheamo tonyora abasemia batosomie igero muchakano bwebinte binge bigocha ekenene twachiretega ega no kuyorokereria ekegusi naende no nengenjo yo mugusinga ekeroyo mabero mubui abande go bagochamo bachengamo no nyenkende kyalengo basanga kulende lingana linene negisemi twarusiriya no manyigete kiroyo mo itakogenda bochikomokonya igo asitoko genda keri kwanyora okitoke bwaterere eriegere gekine kegare togetabokie totakobwenera igo mogusio ito obo mobweito titobweba omonueito bwekegusi toyokwane toyotambuke guchia sabana baito egere nabo bacho gutambukeria abachukuru na emiaka ende kogenderera ekegusi geito abagusi baito tibacha gusira kyaro muntu tegukwana umuntu wabo osirire abagayani gwetania 40 niko bono baegwa ebisero byabo byogochagoene kya emiremo yabo maiga yo kwenyorra obasemi bwiki eyemo hase skuru ya Kisi obasemi obu niko bono bwarwetwe neri shirika ya Mediation Training Institute MTI inse yuborai bwaye Professor James Mangere hoyo orengo morokyo monene asa maigeria yobuna gotumanyo murikito Cliff orenge Neri tukurio mwario loko basemia bagayania baya korwa asorogongo rwagusi ime skuru ya Muri ya Kisi National abwo asabagayani gwetania 40 baegwe bitabo byo koremeremo buna bagayania baya igotora igase Kisi National School ase training to atwarire for Monday goikarero na twakorega training ya mediation ya beire course nene ose ere intense ase okonyora knowledge
asogochiko twara chingencho ao chigochiko konya abantu baito especially a community ya Gusii asogochiko twara amang'ana abo gose ebina byabo ogotaiwana ase kugaya no asencherera raisi abagayani abwa abayabono nigo babere bagosemegwa ase ikeyemo neri shirika lya Mediation Training Institute ero bachikogayana ebina ase binyoro nemechieri bagalyo kogenda ase bigambiro lyeri chiko ituko lya lero abamuroje maegane n'abagayani mediators bali babere trained professionally wiki ngimana wakanya tolega Kisi National School to ba trained we have assessed them bali tayari bali bono koenda siko inde bakonye abantu ko gayana amatatisa abo egere moko genda chikoti mwachango chandika chibes cyagenda chinyinge abantu baminto mo maete nga Gusii ebina biro ebinge kubwamo ne byamalimo ebyechi family ebyechi kanisa ne bina binde byonsi biri bitosumbwete gukwana nabararia magigayo gukora kubasemia abagayani abo nigo Professor James Mangerere oyore omo president bwere shirika lya Mediation Training Institute abagani lya abagayani abo obokarali obuya bobogayani so onye ko nyomba nande mediation abakuba trained even if you have retired. In fact, the retired people have more experience na boro cha bande bale mayagaiga. Even young people Gen Z, they can be trained because kuisi go solve issues koromoke. Abego Patrick Nyagosia oyoro munyakerogo bwabagayani be county ya Kisii nigaro kyoma gokoye gochia ase shirika lya MTI ase okubasemia bagayani abaya na igo koigora chinchira chokogayane bina na gusonsorana asobwango tubwate internationally certified professional mediators babeire bamentira se Gusii ande basoire se center yaito mediation muna president ya tebire okonya binte binge na koroso bwa matobia tuakire bya Kisi National School so tokonya gukora mediation training participants so kutwegena ande tuabalikire Gusii ngima ono tubwate mediation center very strong in Kenya egati abaria babere bakonyoro bosemio bwo bugayani ase ikenge mabono nigo bayagwe bisero byabo na gatobuna nigo baratyo kora emirimo yabo yobugayani asobwa sioku itangani ongwa kangambi ya mono ase president yeito ya MTI koleta ubuyobo iga amasoma manene mono igoronga kituranyare kugaya n'abantu baito asenge ncheme cyande tole nero muna mwanya abantu na kurigera ringanchira kitura ikere koigwanana yagera twake ani no ena marwa ira manga gocha semebere yeito umamanya tebu nabagambi mbabwate ebine ebinga stio visichabo bonale ko request yabagambi nga ekara mwanya olire ebina biko ba overwhelm just simply send them to mediators ba train ribono na mubwata baga mediators yabange ni Kisi bona ba ebina babakonye erigere ba decongest the courts amene buna obogayani bwa mang'ana ao negenchekia ekyo kiracheko kiania ekerengo kiebina ebyo bikoirwa asabagambi nebigambiro na igwo obosemia nigo bwaruro gochia sabantu bonsi kobwania obogayani ikinere tomolembe as a society na ndi nkore nine mbyamana as president to ya to train ya to ira masomo amaya bono abantu aiga Gusii onko basaba bali mwensi mubwate disputes kusimubwate bina byamenyire kikoti usine myaka 20 ira niebine ebigo cyase mediation inko reporter en Soko TV kurwa se county ya Kisii yetariane Wycliffe Orenge abarai kurwa se byombe ao niko bono baireri baga lyabona gukwana gateseni kigagie Soko TV asamanganare yengenja yorengete ko semege saku kwegerera use abana inchi kwegerera saku kyomo Gusii egati abo niko bono bakuboria habaibori baene kebunango kinya bare egesaku buya abigo niko bagwatokiro bosemi gochia sabasa gwe karakaria heri kwegenda ria soboge mabwabo ane mono hubwa rokandre kwene kya gokonga sama tukabwango muri kito Vincent Monda agotumanya senchero bwikira Lydian Mogendi no director se bodi kuligiriria machika sobutume kibwe para gose usalama barabarani. Lydian nigago ichana buna ase report bakonyora se chobisi cyabo nigo chikote babuna enusu yabali abagusiri obugima mbali bagotare Kenya. Boigo abarundi chipigipigi nigo bago instalansi abana mutu yabo tibakomanya buna ebyuno bikoletwa nembe ombiro. Bono nigakoboria monene atokonye twerende chinga kiechi chesuguku. Amachiko ye para mbali kolenda buya. Bono gakinchente ne inendo no moichano asengencho abantu banyasa tonge takababo gima bwabene basirira magima base chipara gwetere ne basokana
bono gakese ngecho kisabali kire kinyinge kereke Yesu buku igona atenenira kubasabira Nyasaye tata tuntu bekipara chaito namanyinga Yesu nekero togweta namagoro sore chinyanga sipipiro chigali karanje otoira buya nando otoira nibuya omongina Lydia Kemunto Nyandege no mugusio momenyi bwe county ya Nakuru nende nigaro mwabisa asoborwale bwemete yekegusi kenyengima omwichanoye ekegori gekenigo kibwato busani obonene gochase ebinyuwa biribigo tindia egento boiga goteba ande akenembwa kurwa saba iboli ekegori eke abana bake abasubati mogendete konyora abana mobwata maruko boko ikimoko bori abana iki abangina moko na kolera mogo teba abana baino basarekire abagaka more igaiga ikimoko bori abana abamagokoro bunainje Inkitoko bori abachokoro chisemi nobo ngaini obo manyibwo mo busi ingaibia korwa se birengere bibia ino ekogera bono twachwalira abana asengencho totabegeretie egesa kukiao ngakikwa keiro mwandole inchera kikwege ibyo mwano ngakikwa motebirie etoko na korusa nyama mocha komenta nayo Kemunto niga koegerera obugima bwemete yekegusi bunenjera ya monyoko ene kebuna ngobwate tore chimbaratero chinsebu na boindi bo China na bego Brazil amone chinde echioko genda sinye gitali cyabo kwanyora na mariogo yekenye cyaro bono niga kuboli abantu toengi chinchera chege koro anene mono chindagera nemeteri y'abakoro karyama nyabuwali simeka chinkorogo inwa ngainwa chira rochari goeta rusie meringa musimeka matonkono amaunjo uchakero moribe bakana na manyanyane eriogo bakari na buneriogo eni charana no mwabisa Nyamira Rural Farmers Cooperative erekerenyo noti mugirango nari neganga yo kwegeria omusae buna kweroberia anene mono chinga kiechi chigasia keire asagote babuna omusae aise kwegera obolemi bwechingeni nabo bagokora amaya kubwa goikaransa busa ege totoranyara gokoreti ya ne chingeni togachaka gosimeka chingeni cheito ari noti mugirango none gabana ngokwana tobwate etundubari yechingeni asabantu babo chabapima chingeni echo hii cooperative imenipatia platform kuchaka yabo noti mugirango nobo simeke chingeni chechinsala ya nyadriva gangenda go present Kenya in the Africa food system in Rwanda. I was representing bokwane ramagana erinagu. Sasa mimi nataka kuhimiza vijana wako hapa. Tukisema tunakaa chini tuletewe vitu kwetu hazitafika. Lazima tukae chini sisi wenyewe tufikirie, tuangalie opportunity iko wapi, tuone tunajiunga na nani ili tuweze kujikuza maisha. Vincent Monda, Ensoko TV. Mateyamo kurwa sekenyoro kiabogeka mariba kiagotoke wadi abogeka nsemwe bunge akitutu cha South County ya Kisii nigo ya bori abantu bari no moyobo wanchoku yakobasira hiryo kuyirania umubere bo mwanchu abo onyara boso yogotebekana gusirira ase enseria ya Iraka sachete kwirigeria engeria yaye nyagosiro Felistas Kemunto Kaunda we myaka 32 nigo bona gotebekana kurwa chinga kya atigaretiri tukerimo akurwa sense yo na sense ya Kenya niganyarte ko bakagosiro bogima bwaya se ya mateyo bonere haso gosaba gokonyo shilingi 1 million ayamo nukta isano eriko yikyo mubiro yo imeyense buna gotumanyo muri kito Petuel machine Nigentu kiaringe kyomogoko maiga yo musubati Felistas Kemunto Kaunda we myaka 32 kurwa sekenyoro kyabogeka mariba ebunge kitutu cha South County ya Kisii oyorweta singa yabe myaka 3 yetere na kugenda kwerigeria nabo yakurigeria ya mate ya imense Iraq bono gionchukire koba mayenda manene no kule kamurancha abantu bamitotingo nyara komoleta korengana nangina niga kwerra buna nigo mwanoye erigecha sekonde myaka 2 yoka kurinda kabaterirwa ko yemento mwako yo mo kubwatikana no guchiko kurwa singa ya murigeti nonya konyokorere konda yae
aki gongo sabanga kamoranja abantu bamito mwana narono ku Felista Kimutukaunda oyo cheta sense ilani koligeria bana bae mwana oyo garwete gaiga akagenda agakora emyaka 2 kera kora emyaka 2 posi yae kamutebi amento mwaka oyomo kera mwameriri akarati amento mwaka oyomo akamento mwaka oyomo oyakorete bone emyaka 3 akorete tare ine kangana riachete gaiga maiga yokurwara segekegeke otigaretie ritukeri morioka erira na imense ya Kenya nigo Musibat Felistas amnyokiwa goika inyagitari ere konyorobo bwenya na kurwandira bogima bwae kurinde akabekwa ICU asingina manyuga gweterenchire yesimi igoro yo kwa Felistas na gutigara na mabori amanga tabwatia machibu mwana iyo berire gabo amatuka yatatu kerabera amatuka 3 tare 2 gekatoga kwana nere elintale 30 yaninge tale 2 tugakwana nere kero twakwana nere nkanyora umwana urumemerwe ichiro muntu tari kunyara gukwana ngo mataimo komere nyagitari ata mama nikikuja ntandosi ewe kasasta ya botuko akairu nyagitari na ngina nero chite komuira mutosi atamuireti akanyagitari akabekirwa oxygen akabekwa ICU kuruga buntu ana gukwana no mwana one goikira igo oberi kutale 2 bakaboniga umwana ngatebu tale 13 umwana okule bakonya kongaina ngatale 15 goikanko bwa nara ichenga mwana no kule kamuranja abantu bamitetengo nyara komoreta nonyenabo ya mateyo nigo yasabirwe shiringi milioni emo nenusu eriko yeranye mubere bwo mwancho bogochaiga Kenya korende tibaranyora machibwande nabo bakomboraro namo yariko yo mintaga siritense eri ya Iraq yoga kitwale kusaba chibesa yeto kusaba 1.5 million nechi nyingi ekenere karata metoko changa na utoko 60,000 mateyo nigo yatigiro na mabori amanga tabwatia machibu asibasabira barayibonsi n'abantu bomoyebo wancha eriko basira ko yorento mubero yo asobwango eriko yenya ko bwatikana nekemira kyomugusi asechingoma cyabaikere bana batayo yete nigora sambwa sense yo asiru na kingo kora leto mwana ne kamuranje mbwate sinchibesa gusaba milioni ya mone nusu umwana na maye goikaga tinko nyaranje bweka agoteba gusamo sande gusamo tindeke yake kamuranje nkonyo tinko nyara serikali umwempio no temire bono ntoranyora machibu naenda tegotema Anthony Kibagendi nachote akaira lirube serikali nkonya abantu bamtubarusi umwana onegali Team Saudi, Team Lebanon, Team Iraq, chinse chinde cha Gulf. Tubwatira nama se kyombekeria itu tubwate. Mumanyete to kwenda Saudi okabaya abana baitu. Tubwatira na mama Felista igero ngobero yo nyari kuira na Kenya. Nte na represent kurase Team Gulf ense ya Saudi. Baski bari konye bari Saudi abandi bahiranire Kenya. Toso eno TikTok live torosie group igero tokonya abana bai tokonya na mamu abo mobiro irone Kenya. Mosene ito Richard Onyonka momoima bagoigo mongina muguimerere Doris Saburi abago no mugava na itu kwa ujumla na bali bonse bagoche kolgi biroge 2027 agitwasabira bakonyi bwino matokonye tole to mubirwo mwana oyo tunyara ko batoko mine bo saboga kuripoteria Ensoko TV kuroige county ya Kisii Chepethuel Machin Mobisomone hase ewizara yobochenu Mary Muthoni nigarro kobore gochia saba Kenya kwaneke unati bari kubatiga abagotu hande mono chinga kechiga cyo gochengera moyiga bwesukuku asaruro koboria gochia sebari babwate baeneke bunango sanga bare na bari batabwatira bego kogendra koboria bananchi kwendra kweri kya sobongense yo muroberio boko bwato ko bokonye bo bwene kurwa serikali osha unawotumanyo morikito Frida Kerubo. Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Chingaki okweroberia bosi bw'omuyiga bw'esuguku ogenderete niga Abakenya baboriwe ko bainyora abagotu nabo igo ko barika ase omoroberio osha kagukwana chingaki akora etara yaye ase nsemo ya Runda eri gosanga n'abagotu nigo Mary Muthoni aenekire buna eserikali nigo yabekire amaganio y'abagotu mutwe eri oko yeikirania omwaka ogocha na kwaenekire buna nkonyora bare obogwenya oboikirano. Sisi katika serikali ya William Samoei Ruto
hatuna mzee wa county government na mzee wa national government. Hatuna mgonjwa wa national government na mgonjwa wa county government. Sisi tunashughulikia kila mtu katika mahali popote yupo. Na nikiangalia mambo ya health, mimi naangalia wazee kama nyinyi. Sitaki tukue na wazee hapa na hawashughulikiwi mambo ya afya. Si ndio? Tunataka kama ni hawa wazee, kama ni mambo ya afya, mtu akigonjeka anaenda hospitali anatibiwa. Na hata kama hauko mgonjwa, tunawafundisha ile binu ya kukula vizuri. Hapa tutafundisha wenye wanaweka hapa balanced diet, ndio magonjwa, mambo ya nutrition, ndio magonjwa mengi isitupate. Ile insurance tuko nayo, Bwana Sio, ni insurance ya kushika kila Mkenya. Tinga kecho boigo ni gaene kebuna esuguku no moyega bukwenekea omogoko na boigo gusabira abaminto ni gaboria bakenya kuinyora ense ya Kenya asa masabo na gusabira abarai aneno murai bwense Dr. William Ruto. Msimu wa Krismasi ni msimu wa furaha na ni msimu wa kukumbuka wale wasiojiweza, ni msimu wa kuombeana. Mimi nataka tuendelee kuombeana. Na tuendelee mpaka kuombea Kenya. Tuendelee kuombea hawa viongozi wetu. Mtaombea viongozi wetu? Mukianzia president na deputy president wake mwenye anaitwa nani? Kithure Kindiki ama yule anaitwa fire si fire, si ndio? AKA noma si noma. Sasa tuendelee kumuombea yeye, na pia hata sisi kutoka hapo ministers na hawa machairman na madirectors wote. Ndio tukienda kuongea kwa ile nyumba tunakaanga chini, tunaanza kuongea, tunakumbuka wazee kama nyinyi. Omunyakerogo okenha wini ngumi ni gaene kia koro kyobwanchani asa bagotu na kubaga tabu na abaiboli babo. Na tumekuja kusherekea na nyinyi hii siku kwa sababu tunawapenda kama wazazi wetu. Na ndio imetuleta hapa tukiwa wafanyikazi wa serikali. Tumekuja tu kukaa na nyinyi na kuonesha upendo na upendo wa Mungu. Na tutaendelea kuwatembelea na tutaendelea kuwaombea kila siku. Kerubo Frida, Ensoko TV. Monagari bwa serikali Mheshimiwa Isaac Mwaura nigo bona bwatukire roboti ro bakoreri bwa serikali aso mwaka bwechirubere 2025 okwane mambia lero kurwase chiabisi chia ya samagacho arambe annex omocho Nairobi. Mheshimiwa Mwaura nigo bona rokandra komocha igati ya bari bakwameria serikali asate bire bono nigo batabwati miroberio irachi gokonya serikali bosaba na inchi kwene kya magendro na bakoreri buyango ikirani bwabore unagotumanya muri Kitolinet Nyambane. Omonogeri bwa serikali enene Isaac Mwaura ogikeirie bororo abarai bari bakomochia amagenderero ya serikali abwatebire nigo bare ababisaba magenderero gukwana kurwa ase omochio Nairobi chinga kyari kurwa oroboti rwa serikali ro mwaka bwechiribubere 2025. Mwaura nigatebire ense ya Kenya nigo yakinire ase chisekta chionsi cha uchumi. Imeweza kusonga mbele kwamba sasa hivi kilo moja ya kahawa inauzwa kwa shilingi ya wastani shilingi 130, wengine hata karibu shilingi 150. Maziwa pia bei imekwenda juu. Ukiangalia kama ni tani moja ya miwa pia imeweza kusonga kutoka shilingi 4500 mpaka shilingi 5500. Hilo ni jambo ambalo ni nzuri zaidi. Pia uzalishaji wa kahawa umeweza kusonga mbele. Tunaangalia pia wale ambao ni wakuzaji wa miraa pia tumewaangazia bei zao mara 3. Kwa hivyo hii serikali imesonga mbele. Na ndio tunasema kwamba watu wa upinzani kwa kweli hawana agenda. Hawana agenda hawa wetu ambao wanasema kwamba wanataka kugawa serikali, wanataka kufanya hilo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sisi wakati tumeingia katika serikali, tukinaposema kwamba tunasonga kutoka nchi isiyoendelea mpaka nchi ambayo inaendelea, pengine watu wanasema kwamba hilo sio jambo ambalo linawezekana.
chingaki echiechio Mwaura nigo boigo atogire omoroberi bwe chinyomba cherigorire nse oyu atebire onchoreirie obogima bwa Bakenya abange. Nigo boigo Mwaura airaribagerio asa atebire abaremi abange nigo barikigwe ase emeroberi yekerero erigo keyania obokurumi ase sekte eyo. Ase boiga atebire abaremi abange bakonyekire n'omoroberi bwe serikali bobwoyo bwerigorire nse. Tangible gains in food security and farmer incomes. Over 7.1 million farmers are now digitally registered, eliminating cartels and brokers in the distribution of farm inputs. More than 21 million bags of subsidized fertilizer have been delivered, reducing prices from 7,500 shillings to approximately 2,500, a reduction of 5,000 shillings, saving farmers an estimated 105 billion Kenya shillings. That's a lot of money. Nonya nabo niga kwanere enkwana y'omurai bwense y'okubwekania ense ya Kenya amoneri ya Singapore. Tunaangalia kuiga mfano mwema. Tuelewane hapo? Ni kuiga mfano mwema wa, kama kielelezo. Jambo la pili, sio tu Singapore. Angalia kama nchi kama Uchina. Nchi kama Uchina imeweza kuwa ni nchi ambayo inasaidia watu wengi sana, lakini miaka 40 iliyopita hiyo nchi ilikuwa maskini sana. Miaka 40 iliyopita na wako na zaidi ya kilomita million square kilometer milioni 9.6 na sisi hapa ni 1586. Kwa hiyo utakuta kwamba sio tu tunazungumzia kuhusu kanchi kadogo pale, hapana, pia Uchina, na umemwona mheshimiwa rais kuwa kule. Kwa hivyo sio kusema kwamba Kenya ati ni kubwa sana haiwezi kaendelea. Tuondoe hiyo kasumba ya kwamba Mwafrika haiwezi akajisimamia. Nigo boigo Mwaura egerere gitambukiro gia serikali yogochiako ni chishia che kambani ya Safaricom ekyo kiaberege komochigwa na babunge anene omubunge bwe constituency ya Kiharu. If we were to wait for Safaricom to give us the dividends of the same amount of shares, we'll have to wait 28 years to get 200 billion, right? So instead of waiting for 28 years to get the dividends, we are offloading these shares to the market at a very affordable cost of 3 shillings per share or thereabout. And then you get that money that develops the country now. In the long run, that money is that development is going to be more beneficial, because why are we investing? We invest in public listed companies. We invest in these mature, opportunities, because we want to build Kenya. So if we get the 240 billion from there, and then it's money that you and I can buy the shares from, the Kenyans are still also going to benefit because they'll also be shareholders of their own investment. But then we are now able to build our infrastructure. That road that goes to your home, and you've heard very clearly the president challenging the members of the opposition. Koripoteria Ensoko TV, erietariane Linet Nyambane. Niamono murikito Linet Nyambane no roboti rwa senchira yubuikira no mwanjumo rigareria no toika umwerio asense meiga yama yakuru Ensoko chinsa isato kurende ngoiro mutumoko kega se studio ya kabere ginkoira na sensemo ya kabere enkwana ya bene hobotuko bware robuna na chika okumanya ntuchiko kwandra siasa anemono kwero kubwatira na chinkwana na marro na magendro yabasae tugochiko sanga nere Bifon Magare huyoro monogeri bwe bunge yabasae horogongo rwa Afrika ya mocha na boigo hore omomanye bwa mangana iga age siasa sekeduna na rigetie kergo kyo bwa MCA asoba chori bwa etu mwaka bwechiri bubere meronge bere na ibira se ward area gesimo gotoka sense moye bunge ya Kitutu Masawe County ya Nyamira nare neganga boigo nande yogo chiakoria hekergo bono kyobo jumbe asoba chori bole bosio tuchiko sanganere sabari yanga kia beire na boigo amarai na rigo chibosio na boigo kubwatiro ngo kwa basaya se siasa nkoro kyoko toskare.